Hello, Mingla. A cool cleaning task list. Not cleaning task list. Dima Siaro number 1. Not Siadima Piarare. Number 1. Number 1 ga ba resolution Siaro list lady. No? Anika swedgy resolution. No? Room number yeah. No? Not a kuga ba resolution. Number of beds yeah. No? Era lady task. No? Task list look over it. Siaro no? But my uzo daro Siaro a jammy mess Siaro Pialita. No? A dipama can bashi mess Yakupia can bashi me. No doubt shall. No? Dibaga, number of beds. Number of beds are benalone level, no? A cantakama, bedka, benakushile, and a little biara. The Nobaga Q0 Kodiaro, hotted Kunad Kumadu, no? Hotted Kunad Kumadu, Rumgo de Lucora, no? Standard Rumgo, the two can, the two hotedia, no? Through Kodi sheet, Kodi, a two Gaudi, no? Alumuli sheet, no? Daro, hotted Kunad Kumadu address, yeah. Machine Biaro. Ketiao number 1 ga balo amle cleaning task list. Siaro no account account Mawin Shengen mono. Mawin Shengen Siaro duty when ana balo resolution. Check the assignment sheet and decide which room to clean first. Siaro assignment sheet go Siaro check lo la yara. Adi assignment sheet abadu beda resolution. Siaro meeting small meeting lo called a briefing. No? Siaro a commission and Siaro Manabai duty when I balome, not Twiso Mule Lome, supervisor, no Kuya supervisor, ne? No? Shift supervisor, no? Shift supervisor, the town and Jara supervisor, ne? Siaro room attendant in it, Siaroa, see Willie, Lobare. Eddie Chama, Siaro Baby resolution, assignment she lady beat it. Backhand of Dua Sham and start the people, no? Siaro, Arao, Siaroa, room assignment she le call it. No, the majority assignment sheet is like that. Check the assignment sheet. No, briefing le biwa resolution siaruga assignment sheet go teacher lower there. No, assignment sheet go siaruga sisiare piloshin decide. Song piakare which room to clean first. But ma uzo bear can go nga shimle zura decide lower. How do no? Daga, Sia, Pyojinaga, no, Bear Kanga DND on Arale. I can't DND on Lucian, when Loyala, DND Zura do not disturb. Manau Shea Zure, a can with Sarua, Tuabido, Sheno Mayabu. No DND, Mashire a can with Sarua, Sabi Shama. Daro Didema Ramapa, no, Timasia, PB Pio like that. Okay, now the coup. No? Now the coup ga. Pale solution number net. Sabi a can go a 𝐕𝐝𝑝𝑇𝗶 bear can go. No? Parma uzo, shameless zura, Saro Chiao, number nema chime, no? Ma pongli net dwella. Sia pongli net pyo hare, pongli net. Didn't my housekeeper mainly no? Housekeeper mainly a balloon to a canagago, cow dome. Ke Chiao Saro. Knock on the door and say, Seroa, knock on the door and say, Zura, Patamama Dangan to Kushi there. No? Patamama Dangan to Kushi there. Knock on the door, Zura, no, that second, my lower. Julia Jaloma, Patama Jaya Bale solution. Ding dong, ring bell go diame, bow diamaro, ring bell diame, no? Patama Uzo, ring bell diame, no? I can't call on Leo dear Ding dong. Housekeeping. Oh, alumuli Saruga, pure mapia bare. Piloshan below namle. Tomsaka loud name. Being 30 me. Ding dong. Any candy DND machine I can go Siaru Sashin Omano. Rajamu ting dong lo adamira DND online ting dong lo mami babu. Housekeeping announce lo me pin kanana. Pin now that Jane ting dong housekeeping Era ma siaruga answer aterea the answer
နော်တုံ့ပြန်မှုသာမကြားရဘူးဆိုရှင်ဆရာတို့ဘာပြန်လုပ်မလဲဒုတိယတစ်ခုက knock on the door and say housekeeping နော် knock on the door တောက်အကျိုင်းနဲ့ခောက်လို့မရအောင်နော်တောက်3ချက်ခောက်မယ်ပြီးရင် announce လုပ်မယ် housekeeping အဲ့လိုမျိုးလဲဆရာတို့က3ခေါက်လုပ်ပါမယ်ဟုတ်တယ်နော်ကဲအကယ်၍အဲ့လိုလုပ်လို့မှ if no answer တုံ့ပြန်တမ်းမကြားရဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဆရာတို့ကဘာလုပ်မလဲဟုတ်တယ်နော်ဘာလုပ်မလဲနော်ဒါကနံပါတ်1နော်အဲ့လိုမျိုးကိုဆရာတို့ကတုံ့ပြန်တမ်းမကြားဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဆရာတို့ကဒီမှာ knock again and repeat housekeeping အဲ့လိုလုပ်မယ်ဒါ3ခေါက်ပဲလုပ်မယ်နော်3ခေါက်ပဲလုပ်မယ်ဒါကနံပါတ်2ပါပြီးရင်နောက်တစ်ခုကနံပါတ်4ဆိုရင် if no answer ဆရာတို့ကဘာလုပ်မလဲအကယ်၍အဲ့လိုမှနော် answer မလုပ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာရေးထားတာ move the cart across the doorway ဟုတ်တယ်နော် move the cart ဆိုတာကဆရာတို့ကတော့ trolley လို့ခေါ်တယ်ပေါ့နော် trolley လည်းခေါ်တယ် cart cart ဆိုတာလှဲကိုပြောတာacross the doorway ကိုဘာလုပ်လိုက်လဲအခန်းတကားရဲ့အရှိကိုဆရာတို့ကကန့်လန့်ဖြတ်လိုက်တယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့လိုကန့်လန့်ဖြတ်တယ်ကဲဒီကန့်လန့်ဖြတ်ပြီးဘာလုပ်မလဲဆိုလို့ရှိရင်ဆရာတို့ကနော်အခန်းတကားကိုဖွင့်တော့မယ်အခန်းတကားကိုဘာလုပ်မလဲဖွင့်မယ်အခန်းတကားကိုဖွင့်မဲ့အချိန်မှာလေနော်ဆရာတို့ကဖြည်းဖြည်းညင်သားလေးဖွင့်မယ်နော်အမှ slot ရှိတယ်နံပါတ်3မှာပြထားတယ်တွေ့လားနံပါတ်3မှာပြထားတယ် slot လေးရှိတယ်အဲ့ slot လေးကို key လေးကိုဆရာကထည့်လိုက်တယ်ထည့်ပြီးတော့ဆွဲထုတ်လိုက်တဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒါကိုဆရာက master key လို့ခေါ်တာပေါ့နော် master key နဲ့ဖွင့်လိုက်တယ်ဖွင့်လိုက်လို့ရှိရင်အစိမ့်လေးမြင်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဖြည်းဖြည်းလေးတကားလေးကိုဖွင့်ပြီးတော့ housekeeping တဖြည်းဖြည်းနဲ့ housekeeping may I come in အဲ့ဒါမှဆရာက may I come in ဆိုပြီးတော့ဝင်ပြီးတော့နော်တကားကို door stopper နဲ့ door stopper ဆိုတာတကားကိုရက်တက်နေကောင်တကားကိုဖွင့်လိုက်တယ်ပြီးလို့ရှိရင် door stopper နဲ့တစ်ချက်တကားကိုရက်တက်အောင်လှုပ်ထားလိုက်တယ်ပြီးရင်ဆရာတို့အထဲထဲကိုကြည့်လိုက်တယ်ကြည့်မီးဖွင့်လိုက်တာပေါ့နော်မီးကိုဖွင့်ရမယ်မဖွင့်လို့မရဘူးမမြင်ရဘူးလေအထဲထဲမှာဧည့်သည်ရှိလားမရှိလားဆိုတော့ဆရာတို့ကအကဲခတ်တယ်နော်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဆရာတို့ကအခန်းတကားကိုဖွင့်ပြီး check လုပ်တာနဲ့လဲကိုမလုပ်မလဲတကားဝမှာ crossing လုပ်ထားလိုက်ဘယ်သူမှဝင်လာလို့မရဘူးကဲဆရာတို့နောက်တစ်ခုနံပါတ်5ပုံလေးမှာကြည့်ပါဦးဘာပြောပြထားလဲဆိုလို့ရှိရင်သူကနော် open the window အခန်းတကားဒီအခန်းထဲကိုဝင်ပြီးတာနဲ့ဆရာတို့ကကြည့်လိုက်တယ်အခြေအနေကိုသုံးသပ်လိုက်တယ်နော်အမိုက်တွေများလားမများဘူးလားဘယ်လိုတွေရှင်းရမလဲဆိုတော့အကဲခတ်လိုက်တယ်ပြီးတာနဲ့ဆရာတို့က open the window curtain ဖြစ်ရပါဘောနော်open the window ဆိုတာ window curtain ကိုပြောတာ curtain ကိုတဲ့เนาะဆရာတို့ကဆွဲဖွင့်လိုက်ပါဟုတ်ပြီလားအခန်းတွေအလင်းရသွားအောင်နောက်ပြီးတော့လည်းပိုရှင်းလို့ရှိရင်အခန်းတွေရှင်းလို့ရှိရင်လင်းထင်းရှိသွားဟုတ်ပြီเนาะကဲဒါကတော့နံပါတ်5ပေါ့เนาะတစ်ကနေပြီးတော့နံပါတ်5ကိုရှင်းပြတဲ့ဗီဒီယိုဖိုင်လေးပါ